Pemirsa, 6 anak anjing pitbull melepuh bagian kulitnya diduga akibat disiram cairan kimia. Tak terima anjing kesayangannya dianiaya, pemilik anjing melaporkan kasus ini ke polisi. Kasus ini sempat viral di media sosial. Video amatir 6 anak anjing pitbull yang kulitnya melepuh ini langsung viral di media sosial karena kondisinya sangat memprihatinkan. Tak terima dengan kondisi tersebut, Jelly sang pemilik anjing dengan didampingi LSM pencinta hewan peliharaan Rabu sore mendatangi Polres Metro Jakarta Pusat. Jelly meyakini jika hewan peliharaannya telah dianiaya secara sengaja, mengingat kulitnya melepuh layaknya disiram dengan cairan kimia. Kayaknya memang disiram. Kalau boleh saya bilang sengaja. Kalau tidak sengaja nggak mungkin seluruh badan. Kalau umpamanya dia cuma mau siram lantai, pasti kan cuma kaki-kakinya. Ini badan loh. Dalam laporannya, terduga pelaku yang tak lain adalah adik iparnya sendiri. Dalam pasal 302 KUHP disebutkan, barang siapa tanpa tujuan dengan sengaja melukai hewan, terancam pidana 3 bulan penjara. Namun jika menyebabkan cacat, luka berat maupun mati, maka pelaku dipidana 9 bulan penjara. Dari Jakarta Pusat, Rani Sanjaya, iNews melaporkan.